Gmenna diarib agus tá fáiltearú be gclár na seachtaine seo. Feras chunda íháile a bheits córáile mar a gláirse anocht sinna sean ó ceala. Chus sé go Conamara agus na ledínmheog déanúhíine go bblianta mar Gael Linn. Ach détarrá gur a bainthóraigh le Gael Linn sna blianta nuas freisin. Tá sé hééis scór go 6 mbliain fad chatha a gobad acab. Céad míle fáiltearúta cheáin. Gur míle mágad Máirtín. Nus déanúhíine go bblianta as íháile. Beidir salang óhain caint le chaitheamh faoi ceannáte necha tú mar Gael Linn. Bhfuil me crín ceart faoi íháile mar de réir mar chola me sumaíáte chatú píosa. Is sumaíáte go deimhin ach stáigh gur sin an áhfuil mo chríidir muid mar chama chudbor chud blianta in argóíonn sin bhí maithir le gobar le Bordamóna agus chud mhór gan na háiteach sin lona in íháile. So achas fear á freisin dar nói fiú nuair a bhí me mar chonaí in íháile chorú go dtíon gaiiteach me nuair a bhí me deimlín a díos. Agus an sin chorú síos go dtíon rainn me ag an de fortláige don bheanscail rinne 5 bliana hís an sin agus dar nói chodús a bhí me créchnaí ag an bheanscail thosa me gobar san am sin ar a mór an cainte tríú levéil agus thosa me gobar go garad níos sin le Gael Linn agus an sin le nuair a d'irtú de 6 mbliana tá sé dochreite. Tá. Táthirinis seachar se gobar ag Bordamóna bé. Bhí bás chun de líotarme go maithir an tús agus fear go raibh an spéisiige sa chultúr agus mar sin de ní haithan na sasnaigh mór an leis níorning ar álat. An ceantar in na tóga éisteach a bhí sé an chungrach go éistad mhór Lár Dítrim agus de réir na scéalta chorú chud dá winter an a go talúna go siars na blianta. So bhí níor cinál poblachtánaach a bhí an dá bhar sin. Ach stám nuair a bhí sé héana fásta níos agus bhí ar gáil go sasna agus anna sé reis agus nuair a bhí tlán aige an chéadród a bhí ar intaige ná go meach a deachas agus gail acu. Agus rinne sé brín teistil sin nún san álarinne. Rinne, well, nuair a tháinig maithir reis a sasna agus bhfuil se le mháthair as pleatlí go mháthair agus fóstar agus sin fuair sé post le Bordamóna agus dar nói is sí sa lár tíre a bhí na hebrachaí acu siúd. So an chéad áit bhí sé lonathe a Derry Greene agus bhí mar ar an argónaí in réad Caisleán Lóiste sin Rochford Bridge. Chun sin bhog sé a raibh go dtí Derry Greene agus bhogmuid ó réad Caisleán Lóiste go dtí Kilcormac. An sin bugad go Blackwater atá in aice le bhéil an slúin sin agus bhogmuid go dtí an Fairbawn nuair a rinne sé sin. Agus bhí muid ceann na 5 bliana sin agus bhogmuid go dtí an Tlochán agus sin an áit darnach cheanna sé teacha in sa Tlochán agus sinna fuair sé bás in 1993. Céimiid scoilear a túáin? Ó dheall, thosa me in réad Caisleán Lóiste so bhí me in íháile bhí me in trícín go bhanscail níos dócha agus sin sa bhanscail sa rainn agus bhí me ar mar Gael Linn in Undráin. Rá aber na bhí tú dear me 6 mbliana gúis rá Gaelgéad? Is stocha nach rá an ar íire mar bhí me lár tíre freistal ar gná bhanscail agus Rá mór an Gaelgéad taithir? Ní sin ag an bhí an dúile an ach ní mór an ben fá gur cathú chuidir áhaintear amachchas as a tíhis as a tála agus nach raon dhéana gur heasanna gur bhhaile se bheith chu Gaelach agus a bhíse agus go bine fá go cruúsibse go dtí Conamara nó go dtí Rhainú na háite. Sin é go dtíireach bhí ancheann a gcónaí aige ar cuasaí éidechas cuasaí cultúra bhí anna bhaint aige a fethe héal le cóiltas ceoltóirí éireann bhí sé pléile bád chofada siar is gobanam
agus mar a Harlín tá a grifur ag obair le cótas ceoltóirí ar an go dtí ná tá neamháin. So bhí spéisiige gcónaí ag ngachcinnéad an cultúrs mar sin. Cimid a bhí sa gláán? Bhí cúigar a fadagin cethir leid agus chalín amháin. Necha chuilegan a go dtíon cantar gailteachta? Chuí an drethir sin agam dúirigh choráisisin sílam go raibh sé beidir ar choláiste áiríonú na ngáil agus choú mar Gael Linn siar go Conamara socha hartar demlíon Rómsa agus an sin Brandon an dara gona bhí sé sin ar smóchas gobanlam go ar chuirt aige le Winter Tom Conrad bhíanana go bhar Tom Conrad le Winter Tom Trísa bhí is le na Winter siúd a bhí Brandon agus an sin hanna misisií sin agus chuirm sé séar go indroáin. Ina sin faoin géad thoras a rinne tú go Conamara? Well nuair a bhí me demlíon a dtís ní mór an cumna go mar na riire ach bhí muid an argónaí sa bhéarbáin ag gundí bháile ag an amse agus mé a freistal ar an monscail an sin. Agus bhí fear go bhfuil hena a bhín go ligar Tomás Macróí chu anna buintige le chuine na Gaeilge in dhé sin. Bhí sé go amach le chalín as an bhéarbáin agus pe bailach a hála sé gur bhúil methir leis agus bhí Tomás arális go raibh sé a bunú choláiste Gaeilge le mór se 1966 agus go raibh sé a dhéine se mar chud go chomóra 1960. So dar nói dúirt methir go gurach sé mise séir aige. So sin an chéad toras chun na gaiiteachta bhí agam héin bhí me mar a chreidir munis gur letar chala bhí me fanna letar chala le winter standún bhí siopibag acu díoch ar an géann sin agus Seoidir is na ddrofar a chuí, bhí gásta siúpa standúnán, bhí tú tí chéit ní he, bhí tú tí bhfuil bhí cétíán cear go leor. Bhí tú tí nelugus agnas agus iad sin. Bhí an teach díirech ag an géhann sin teach bra mór agus bhí siopa acu agus cunnelam gur a cá span nuaici brod baiontaí ag an am ach níl an sin cumna go mar an aríire ach Níl an drochíimre ar bhfuil ní bhí sé de breanú mach go mar litir mó. Bhí agus is cunnelam gur bhí Bealtaine as chun é bháil sa teachlam Bert as éan dure. Musrá. Bhí sé, so is cumam na rudaí agus go mbeoch mu de siúla ag scailtíar ní. Bhealachal nuis ní mar Gael Linn tríhí hí tusan sin charibe, ní ach sa scoil litir cála charibe. Ní acha no, is choláiste Gaeilge bhí an sin ar an táirí. So bin aber in mí lúna. Ceanna choláiste an sin? Tá mé cap hí na ranganí ar siúil is scoil náisiúnta hir ní fada le a chudna. Ach bin 1966 dar nói ach an sin I mí anar 1967 choú me mar Gael Linn agus bhí me fanataideach seanna chuí a bhí an bóld an lesanna a bhí ar seán ó Donachúil agus ar an teach mór agus pí a fada an scoileann is cá mar a bhí siúlóid bra ráhíle a ráhíle go leithegam agus scoil Salerne agus dar nói is páraigh go céire sé páraigh go céire agus a bhean bhí múna sa scoil. Ó sé. Agus bhí mé antóci le siúd agus mar a Harlín bhí iníon le ag oberling Gael Linn in dhé sin tá mé an chardú leis an tláin sin á hin. Tá bailla íirt ó bhí tú de ledín bheog tá aine bhaid ar híomh Conamara. Bí ginn seo chamunis na a cruúg an Reinthú? Well, sinné nuair bin 1967 agus hanna mé bhile treis an tríhí a chahabh in Indroáin a rá sé go monscail agus an sin dar nói ní churfií ceist ormsa cara me gáil nó cén a bhlam dul ach tíoch rinne tú an rud a dúró le dhéanamh ach is cosú le raibh an tairíonn sin bhí me dar nói créichnú sús sa bhanscail ag dar na scail bliana sin. So in saoire 67 chomh me freisin go dtí choláiste bhachtara ar I gcethar rua bhí choláiste ag Gael Linn sin ag an am agus ní ra cead géine go leán mar a siad tar éis an cuasa tríhí dhéanamh so bhí Gaeilge iontacha chuilegan a bhí a freistal agus choláiste iontacha bhí an. Ach so in saoire 1967 bhí me an sin agus an sin chomh me bhile agus bhí methar arálam go raibh sé cuireamh mé chur go dtí an Rhein ar an Bealtaine bhí sé treis a bheith caint
le bhí sé cuatú measca lán réige agus hála go raibh sé cainte le seán ó siocháin ag cruinniú éigent agus bhfuil seán dó labhart le Nicolás Macra a bhí mar phríomhide ar bheanscail san Nicolás sa Rhein agus is gobal an gáil síos le maithir ar chuairt ag Nicolás agus dúirt teiscin go socrách sé lóistín dom le tosnú mí meán fómhar. So hála sé sin agus bhfuilm síos go dtí an Rhein i meán fór 68 agus bhí mar lóistín le fear áitiúil fear a fuiste bhí an Donal ó Morachú nó Danny mar agcuir agus a bhein Peggy agus bheitcha go téine ar na mic Donal agus nóil bíonn siad a plé go mór le cuasaí cum nú le scail agus bhí bert iníachí sa teachama agus bhí dre eile go America. Ceachir a tún an déile le gailge na háte híos agus gailge chunamara? Well, bhí sé granúir nuair chu bheith síos a dosach fí méid níor hiic méid chéad a bhí ará ggéine bhí siad a caintear. Bhí sé agus hain se agus há híos ná? Bhí há agus cecha bhfuil túin se agus chunas há tú híos an sin agus bhí daoine caintear kitring agus casóg agus caincín an átarrón. Bhí. Agus a caimera taréis an cúig bliana a chahabh bhí sé go háling an gaige acu a hiiscin de gheart agus bheithanana é leirt agus an sin go ar eisce chunamara sinúd eiste faoi ná chuile habra fiú nuair a bhí mé hí sa Rhein bhí me go le choláiste na bhíon in íos mar bhíon phríomhide a bhí taréis a bheith go láisteach dara taréis a choláiste héin a bhunú in Rasmach. Bhí mé tuar eisce chunamara chuile hára agus an sin ar eisce dtí an Rhein don bheanscail. Ach, ag go láiste na bhíon bhí le héadí límo mai lílam bhí Peter Cox an taistóir Garrod Denver. Rinne mé annach chud card fiú ag an am sin atá fós agam marall go bhfuil nuad daoine a bhí a freistal go láiste na bhíon ag obair in sin na gaige á hin. Ca tú chur sí sinm ar de híal an Gael Linn sa dara le agus riontrú dhéile ach fanla cheáin mar sé heile agus sibse sa máile má éidir si ben rud céanaíana be mé héana agus fear Gael Linn seán ó ceala ríist lib héis na bhuagraí seo. Céad fáilteú bar éise go gclár chara agus sean ó ceala ó Gael Linn choralamm ar a gclár seo nocht. Salannecha tú gobud ag Gael Linn, míte chuiristeach ar an chean go na comórta sé bhí chacu, blihéidir slóg agus rudaí? Se nuair a bhí mar scoil hís an sa Rhein is doch gur thosaigh slóg a thart fan am sin don dáú trí bliain dearnach gur ar scoil agus gobalm taú bleit lí ag an slóg an áisiúnta ó ón Rhein. Bhí cúpla túúnarálas a go mar bheadh stáin is doch agus chur meisteach ar bhaile leis an crack níos mú ar do bheile, so bhí mé actually páirteach an slógus, so chonig mé an cinna lebre a bhí arsúla Gael Linn agus idir sin agus an cuasa trí bhí gur a me treis a bheithir agus choláisteach dar chonig mé an obair a lí go bhí arsúla Gael Linn. Ra tú bainteach go leorann sin ó híb de chuideabre le slóga? Well, ní ra mé rilí fostithe ag slógach bhín ag obair ag deir seachtaí ag na féilte agus mar sin ar fud na tíre. Nuair a thosaime le Gael Linn cha mé chéad dá bblion ag obair ar an granachar a chana go ar fáidir go bhfuil leis an chéad bhasa beagam. Ógan dát, agus bhí mé géirí fáilisteach in na scéimena éidechas mar álit mar a hála in níos sin ach do bhhar nach ra bhéon ceadúnas tomána agam ag an nám. Bhí orm galig obair leis an granachar den chéad cúpla bliain. So ní bhfuir tún jab a bhí tú íar maioltas nach ra ceadúna said? Go dtíireach sé. An fear bhí dóna le rigan a bhí a caraglah agus dúirte go meach jab an dom choú is a joffing
an cheadúnas ach idir an dáling go bheting do le gobar le pádraig go bhuaile bhí mar banistóir an cranachar nó linte Gael Linn ag an ann. So cha mé dá bblion sin go hart ó fud fad na tíre raching tréin madan de lún beidir sios go gclár fiocach an banistóir cantor sús me landálach se amach me lár esta tííochta agus fengedal a goras go doras. Well ní a díl tickhead ach a géiríar gine sinú súst an cranachar agus an sin fiocach an timar a hart chuile heachtain in dhé sin na bailú an Debbingen. Is Debbingen in eine seachtainna bhí an ag an am. Agus bhí cad agat bhí buntúrastal aníos le fadaí ach bhí bar comisiún in sin péime duine híní tú suas. So am bhéidir a bheith túnána áil chuir teile de fáí. Go ddíireach é sé. Bhéit an fiúid ce fá gur cruú deidir le slóg? Well, just a golar eisce thosa me gobar an sin rein na scéimena taréis an dá blion sin agus choústeach ag gobar mé in rein na níospóireachtaí agus in san ranach sin bhí an comórtas díospóirt idir scoile an agus bhí scéim na gúrsaí 3V an cuasa bhí mé héintrééis dhéanamh na Gael Linn bhí sé sin áreachta le gin chomá. Ach tíbli sin bhí an ranach eile slóga agus bhí fordan da go téana acu sin ach dan ó ag na dar seachtainní agus ag na féilte bheith cabharthe so bheith mu de léige cabhar lena chéile. So le bhí slóga just ar aus ar fad ach techt in blian na ní blian agus mar sin de tháinig leidú ar na daine bhí charasteachar agus cuoinnig ag an am ní hálach sin na léhananta seo bhí múntóirí sásta a go dam ar fad a thuirt aber bheith an slógan náisiúnta a gcónaí am cháisc. So bheith na múntóirí tuairta go léhananta sire ar bhathe le daine a thuirt ag slóga agus mar sin de. Ach hartar is gur hartar an blion gáhíle Darmuid na scéman ar a fad freisin bhí slóga an costasach agus bhí riint orthe cainte agin ag an agus mar sin de. So na rinnemuid hartar an blion gáhíle gur thógmuid na gnéthe a bear a bhí an slóga agus rinnemuid scéimní dí a héin aber cosú le sheansa ó héh na grúpaí ceol churim bíon féilte ar fud na tíre bhín cinál féilte dráméachta mar bhíon gné sin anláidir ins na bunscailní agus chrohamid cúpla scéim nua cosú leis na féilte pelle dus na bunscailní Gaeltachta agus na Gaelscailní bíon cúig na sécín agus sin agin gach blion in Gaeltachtaí ára difriúla. Cheap mu duine fadó nach ra taid é Gael Linneach go méidir sé dtína cearníí a charú bhí nílasce a bhí ar bonagaí, digginn túún sanálach a caiintear na cearníí bhfuil Gael Linn díana éon chearní nuíis. Nílan á ire mar sóla san isna léanta seo tá daine an cearnín da go téanaanamh Somália ach tá cartlan an láidir ag Gael Linn ar nóí goil siar. Agus tá siad a lig tá me bena cinnta go siad a lig chutha ar fáil ar CD. Sin inis na sean chearníí bhí fadháin. Se tá siad agus dhéanaar cín seán ó riad agus Niclás Tóbín. Bhfuil aine bhfuil ní bhfuil aine ar a bacha ráine ar a bugus bheice iad a tíoch go dtí Gael Linn le clia le de lín. Na hórannaí segus na ceoltóirí I bhí chohfuil dína cearníí, cé go méidir ar an bhain teite le cearníí go ddíireach. Chunig mé rionta acu ach le níos san efige bheith na cearníí a dhéanamh bheith is a fostú dramaní leis na cearníí dhéanamh so níach ach bheith anna agam bhfuil hí le an airtas or whatever bhí mar ar coiste an airtas a bheith blianta agus bhfuilhín le go leir acu. Chaite go meach taithir har bheith bródú leis den sin bhfuil said cenar a caiiliú taithir deirtú? Caiiliú in 1993. 1993. Na blianta sin tá muid an anráinniu gur a chatú scór go 6 mbliain na gobarán. Cad a bhí tearrá leid? Well, bhíoh sé chur ceistorm fhí mar chadébre agus céir a bheitchirtú agus dreastalach sé héin ar beidir créibh slóga agus so bhí ag agus obviously bhí chuach aige ar an gcúrsa 3V mar gur mé héanaar agus an plán ar fad. So hiic sé go bhí sé cardú go le don le mór an a bhhaí Gael Linn agus gur mé héana gobar faoi ar fennam líanta agus hiic sé go maithe nuair agus bhí sé bráúil gur mé pléileanna lehéid gannéanta agus rifú mar is gobar le cóiltas
agus páric tá Leisach deabaní Gaelcha bheagaí. Well sinné bhí sé a súl go raach muid sa trá sin ceir agus chuí chuide agus níocha chuid eile sin an saoil. Tá baint fórad le cuasaí drámaíocht bailíocht nach bhfuil. Well bhí chaime beidir 5 bliana déag nó mar sin idir mar caitheirlacht nó mar rúnaí nó job éigen le eistóirí Bealtaine agus lech me páirt in go leor drámaí ní héan eistóir mé ach bhí creic ionintach agus thugmuid drámaí chuig chumid go Páras, go Boston, go London, go dtíon Bhroiséil, so chumáile bheith páirteach. Drámaí Gaeilge bhí agé Báras agus san Bhroiséil agus na háiteach. Tá sé drámaí Gaeilge agus éanacht a chumid díorann muid isteach ar winter na hÉireann agus ar winter na Gaeltachta. Agus sé banán lána tí go Gaeilgeirí áil háls na háiteach sin? Well, bhí a mastan is chugas maiáil go bhfuil an airid sin go winter Connemara an. Cén sort drama thug sib go Boston? Well, tá scéal an sin ceir mar thugmuid drama a scríomh páda go Gilligan Parish House an tanime bhíar. Bhí anam bhéir leir agus drama ngéige a bhí an agus caiiciis ribré bhí muid tre sucrúí anamh le sin go an Gaeilge chála i mastan go sucráidéis anad dúing leis an drama agus Láistín agus rudí an Torchin. Ach caiiciis ribré chur rúnaí an chumann léchar agus dtíir siar an scripta chur eici, sa chur mé an scripta ná eici agus tháinig an scéal ar eis nach meach muid a déanamh an drama sin a mastan. Nach mecha be? No, dúirtí nach meach sí sásta éon bhainte bheith eici leis taréistí an Parish House. Parish. Ní a bháin in áíire ach skit cearta bhí an go rá an riil seo treis a teachtamach ón Vatican gur a ceadanis ag sagart pósa ach a gahadís mar rialta fósa agus cinál skit bunathe ar sinna bhí an bhí sé ionintach granúach ní a bhánach skit ach. So you wish you cadwain mancha? Dúirtí nach meach sí tásta éon chara hortaing. So buchas le dia bhí cara ag duine cinn eile a hálann sin i mastan agus thóg si sin cuara marthaí féin benas Connemara benas so smach ní cíine a hanamanis. Ach rinne si sin a sacrathe agus do bhar an feibbliocht a fad is cubal am héana bheith déanamh agallamh a radio na Gaeltachta bhí mise bhí páda go Gilligan a scríomh an drama agus bhí an bheanháil i mastan bhí muid ar chlár le chéile. Agus ginse an airid feibbliochta gan drama go raibh an áit lán go béal nuair a rinne muid. So an droch feibbliochta líon seanteach í Líon seanteach. Ach bhí an creic agam le eistóirí Bealtaine agus is rud é beidir go raching ar eis ag a ríist. Ina sin faoi de híal inis sa lá taine bhain, cechaí go hanúna lehantaí níl tú naid sin éirí esta jabbar, nó? No, agus níl sé omlain cinnte fás ach tá sé eisi gom dad ar eis beidir lán a gós a teachtain a man chartlanna bhí mé an chá fada sin agus go an irid ólis stigam a chligan agus ar PC pápéirs mar sin. Tá sé cáil chuilehort leachtaí. Tá gon cábhfuil chuilerad ach tá gá le cinál cartlan a chuir le chéile Tá gurach duine cinn léachtasteach mar cégrú créibh na hhéir na 983 na G-Sportí. Tá sé amsa ach caafar é chur inarúnt gomach duine cinn deile an teachta ar fesin. Ce tá ná go Gael Linn arús agriochtaí go leoraile? Well, cá mé rá agus mé fágáil Gael Linn tá irid riméid orm an cinál drama tá mé fágáil mí drám chá cumasach níacha mé riomh lehéad hánig go leor daoine nua isteach le déanaí dairigh níomh de burca as a bhí pléile shean go mór rinne shean job ar fad is an duine dearnacht in seandraam a dag agus tá seandraam í míne seandraam í míne ach bhfuil mór an lugáin, bhfuil mór an daoine fostaí Jacob. Tá hartar 8 tá mé capal san efigin le lí agus tá trúr tá bín scéman ar siúlagin sa túiscart freisin dar nóid tá efigagin in ardhacha agus tá trúr fosta hin sin. Ach mar a deirim tá go leor scéman in nua tasnagin ceangan na cína smú agus go mé rathair na an Gaelbhreateach scéim ahantais do scalaní ar fud na tíre go bhain siad ag deire má leanann siad an chóras agus reintas na sprochanna a bhainteach go mrantar bratach ortha ag deire na bliana. Tá sé sin imi tá cehar in is fosta heán aimseach ag sin agus an sin tá más a caiile
capithe I máte fear ón rainn ar íst ach Well gnéirí leis agus le tain chmá balla iarradh agus gur maithe agus nach intachid na blianta an lá neachtú siar go dtí céitín agus Agnes agus Nell hir litir cála. Gur maithe agus gnéirín sílet. Gur bhíle mar bhhairtín agus gur maithe agus sibse Somáile gnéirí le péin, be mud libedís le cúna dé in teachtain se hagan ag nám céan agus chláir lein. Idir a dálín is tríala í héana rud céanlína a se go chean seachtainna bí í cainte chara Sarad a behelle go dtí sláinship ar fad.